Minu nimi on Filipp Keks, olen tarkvaraarendaja. Mul on kogemus umbes 12 aastat juba professionaalse tarkvaraarendust ja viimased 2,5 aastat siis ma tegelen mängudega ainult. Selle jutu ma olen rääkinud Game Jamil ja see aasta ja siis Game Dev Conferentsil see nädal. Ja ma arvan, isegi kui keegi teist Game Jamil oli, siis nad kuulsid seda. Ma arvan, ma kedagi nägin, võib-olla mitte. Okei, vahet pole. Ma alustan videost, et kuidas maaleja töötab. Tahan teie tähelepanu panna sinna, et mis järjekorras see kunstnik seda teeb. Et nagu alguses ta teeb seda hästi nagu niisugune abstraktne kuju, pärast hakkab nagu vaikselt nagu panema nagu peagu nagu lihtsalt nagu täpid nagu kuus on mingid silmad ja nagu nina ja mingid suu tekib ja siis alles nüüd hakkab mingi vaikselt lisama detaile rohkem ja rohkem ja rohkem. Ja siis mingi niisugusest absoluutselt abstraktsest kujust lõpus tuleb välja niisugune fotorealistlik portree. Kohe ta juba hakkab nagu lõpetama. Selle värgi muidu nimi on speed paint. On, kunstnikute vahel on päris populaarne. Siis keegi onistab, siis lindistab ja paneb YouTube'i kuhugi. Okei, ühe sõnaga, valmisportree. Sõnaga, mille peale veel panen teie tähele? Et nagu näiteks see kunstnik mingi hetk otsustas, et no, nüüd portree on valmis. Ja tegelikult ta võis jätkata ka nagu näiteks mingi veel rohkem detaili lisada. Siis tegelikult lõpmatu nii. Aga tegelikult ta võis lõpetada iga hetk. Näiteks ma panen poole peale. Ta võis siin lõpetada ja öelda kõigele, see on minu portree, see on valmis ja ma näen selle inimese nägu niimoodi. Või veel varem näiteks siin. Ta võis siin lõpetada ka nagu valmis portree. Siltub sellest, kui detailiselt ta tahab seda. Ja kui ma panen selle alguse, absoluutselt alguse, no mitte siin võib olla, siin. Ta võis siin ka lõpetada. No, siltub sellest, kui see oleks mingi, siltub stiilist, kui see oleks mingi, ma ei tea, abstraktne, ma ei tea, niisugune teos, siis ta võis siin ka lõpetada. Siis tegelikult vahet pole, kui kauad sa tegeled selle asjaga. Milles värk on, nagu, kuidas ta teeb seda üldse? Tegelikult, kui kunstnik läheb mingi kunstikooli, siis see on esimene asi, mida tema õpetada teha. Et nagu ära pane tähele detailid. Alusta abstraktsest kujust ja kui sa hakkad alguses detailides mõtlema, siis nagu kõik läheb pekki. Siis olemas niisugune raamat nagu Painting for Dummies, see on sama raamatuseerias nagu mingi Programming for Dummies ja nagu hästi palju isegust raamatud. Ja need on tegelikult headlinerid sellest, see on chapterid nagu raamatust. Ja vähemalt 3 chapterid, see on mingi The Devil in the Details ja kõik just räägivad sellest, õpetavad kunstniku kõige alguses nagu kuidas vältida liiga palju tähelepanu detailide peale. Kui me võtame raamatu programmeerimine, see Programming for Dummies, seal seda ei ole kahjuks. Aga tegelikult võis. Nagu, tegelikult täpselt te juba saate aru, et täpselt sama printsiip töötab programmeerimise jaoks ka ja mängude programmeerimise jaoks ja VR-i programmeerimise jaoks ja mis iganes. Ütlen paar sõna kunstnikust ka, mis see portree oli. Tegelikult see video, mis ma näitasin teile, ma võtsin lihtsalt randomilt sealt YouTube'ist. Lõpus peale seda, kui ma juba tegin esimese speechi Game Jamis, tuli välja, et see sama kunstnik töötas meie projektis. See projekt, millega ma praegu tegelen, Creative Mobilis, on Nitro Nation ja see on concept art, mis see sama kunstnik joonistas. See niisugune lihtsalt nagu coincidence tuli. Ja see on ka nagu meie mängust. Okei, mis
Mis tuleb, kui kunstnik hakkab male ja hakkab mõelda detailidest alguses? Kui me vaatame nende inimeste näod, on näha, et tegelikult detailid on päris okei. Okay. Siin ei ole näha, siin isegi mingid varjud ja nagu joonised hästi, aga tegelikult näod on natuke mingi segamini kõik. Siis lõpus ei näe veel hästi, siis see on näha, et kunstnik vaatas detailide peale liiga palju. Niisugune terminaator ka. Siin isegi on, võib arvata, et see maaleja, ta hakkas seda maalima alt ülevalle, siis ta joonistas selle alumise osa, see tuli välja liiga suur. Ja? Kui ta läks edasi, siis ta juba nägi, et nagu ruumi enam ei piisa, siis ta tegi seda väiksemaks. Lõpus on jama, läks päkki. Kui ta algusest hakkaks mingi lihtsalt kuju tegema ja detailid lõpus lisama, siis seda ei juhtuks. Siin on sama värk. See, tegelikult kõik need on posterid, ma arvan, see on Valge Venemaa kuskilt küla kinosaali reklaamid, filmide reklaamid on käsitsi joonistatud. Ja see poster on, ma arvan, see on umbes 3 meetrit kõrguses ja on näha, et see osa näost on umbes inimese kõrgusel, siis oli just mugav sellest alustada. Siis varjud kõik suu ja nina ja tegelikult on väga hästi tehtud. Nagu. Ja kui ta läks juba edasi, siis ta nägi, et jah, ruumi enam ei piisa. Siis tegi väiksemaks. See on minu lemmik. Siin on kunstnik, te pani nii palju tähelepanu detailide peale. Siin on nagu see arm on väga hästi joonistatud. Mingi iga juukse karv on mingi on näha. Aga lõpus mingi silmad erinevatel mingi kohtades ja mingi täiesti jama tegelikult. Et see, mis juhtub, kui alustada valest asjast. Nüüd, miks arendajad, miks tarkvara arendajad või mängude arendajad peavad üldse maalijate peale vaatama ja nende käes midagi õppima. Selle pärast, et nad on lihtsalt vanemad. Et võrreldes tarkvara arendusega see maalimine on palju vanem. See eksisteerib juba sajandit aastat ja palju põlvkonda. Ja kaasaegsed viisid, kaasaegsed tehnikad, mis maalijad kasutavad, on juba olemas Leonardo da Vinci ajast ja võrreldes vastupidi, kui me vaatame tarkvarad, siis tarkvara eksisteerib mingi 50 aastat. Mängude arendus eksisteerib mingi 20 võib-olla 30 aastat. Ja siis muidu ei olnud veel piisavalt aega, et arendada piisavalt head, samad head nagu viisi, kuidas asju teha, mida maalijad juba teavad ammu. Siis nagu meil on vaja lihtsalt nagu nende käest õppima. Ja tegelikult kaasaegsed tehnikad ja viisi, kuidas arendada, inimesed üritavad teha ja seda nimetakse mõnikord agile development, keegi kuulnud agileist. Ja siis umbes agile hakkas mingis 15 aastat tagasi jäänud. Natuke veel räägin nagu maalimisest. See on, need on umbes väga lihtsustatud neid sammud, see maalimise arendamise sammud. Räägin igast natuke. Ja kõik alguses sellest, et inimesed nagu hakkasid maalima koopades. See oli nagu kultuurselt absoluutselt kaos, et nagu igaüks maalis niimoodi nagu ta ise oskas, nagu ei olnud mingid reeglid üldse, nagu igaüks lihtsalt võtsis nagu, ma ei tea, mingi värvi, tegi mingi puust värvi ja tegi, kuidas ta tale endale meeldis see. Siis nagu kaos, reeglid ei ole, kõik on happy. Ja siis tuli teine periood, siis nagu kaos inimestele ennem ei meeldinud, liiga palju erinevad asju, siis inimesed hakkasid mingit reeglid välja mõtlema, mis on õige viis maalima, mis ei ole õige viis. Lõpus see läks juba uskuks
usuks, et nagu kirik võttis neid ideid endale ja ütles, niimoodi on õige viis maalima, kes maalib valepidi, siis nagu ma paneme ahju, siis põletame siin ära. Ja. Siis tegelikult see viis sellele, et hakkas stagnatsioon ja maalimise kultuur üldse ei arenenud. See tegelikult hakkas juba, alguses oli niisugune nagu lükk edasi, et nagu reeglid on hea, aga pärast juba nagu kõik peatus ja midagi toimunud hästi palju aastaid. See, kui inimestel oli reeglitest kopees juba, siis hakkas renessants. Siis juba tuli Leonardo da Vinci, juba nagu hoopis teine viis, kuidas nagu inimeste keha peale vaadata, mida enne kirik ei lubanud. Siis nagu sest need vanad reeglid olid ära visatud ja siis tuli niisugune nagu rohkem nagu fotorealism tuli maalimisse sisse. Ja mis on praegu kasaegne maalimise viis, see on tegelikult samm tagasi mõnes mõttes. See on jälle kaos, siis nagu reeglid inimestele enam ei meeldi, siis inimesed mõtlevad nagu me siis hakkame maalima niimoodi nagu meile meeldib, aga see on kaos absoluutselt juba teistmoodi, sellepärast inimesed juba oskavad nii palju asju teha, siis nad saavad seda kasutada, siis hakkas avangard. Asi on selles, et need sammud, nad ei ole unikaalsed just maalimise jaoks, nad sammud on täpselt samasugused iga kultuuris, näiteks arhitektuuris või muusikas ja mängude arendus või tarkvarandus ei ole erand. Ja ainus küsimus, kus me praegu oleme. Ma arvan, kuskilt kaose ja selle religiooni usku vahel. Ja, miks ma niimoodi arvan? Sellepärast, et iga tarkvara arendaja, ta arendab niimoodi, nagu ta ise oskab. Mingid konkreetsed reeglid ei ole. Mis on tegelikult halb? Ja siis hakkab juba tulema niisugune asi, nagu näiteks Agile ja teised ka olemas, mis inimesed hakkavad mõtlema välja reeglid, mis võiksid aidata inimestele kaosest välja tulla, aga näiteks Agile juba vaikselt hakkab olla nagu usk. Siis nagu, kui sa lähed mingi tööle ja ütled, et nagu sa selle mingi, ma ei tea, sa oled Agile vastane, siis sind ei võta sellepärast, et nagu lihtsalt on, no, samamoodi nagu inimesed põleti maha keskajal. Kui sa programmeerid valesti, mitte Agile järgi, no, põhimõtteliselt küll, aga see on, sind lihtsalt ei võeta tööle, ja see on sama nagu põletamine. Kui me praegu siin oleme, tegelikult me võime ainult spekuleerima, kuidas tarkvarajandus avangard kunagi võiks välja nägema. Ma arvan, võib-olla mitte võib-olla meie eluajas, võib-olla mingi paar põlvkonna pärast, siis tuleb mingi avangard. Ja ma ei kujuta ette, mis võiks olla arend, tarkvarandus avangard. Võiks olla huvitav. Tahaks võtta ajumasina ja vaadata. Tegelikult päris peale avangard ei ole lõpp, peale avangardi tuleb ka midagi. Ma veel ei tea. Okei, see on just oli tehtud mängude arendajate jaoks. Et nagu siis, kuidas see idee töötab erinevate rollide jaoks, mida on vaja just mängude arendamiseks. Kas siin keegi, kes arendab mänge? Paremis. Kas on keegi, kes tahab mänge arendada või plaanib? No, väga hea. siis teile kõigile on huvitav. No, ma tein seda kiiresti. No, siis game designer on põhimõtteliselt inimene, kes abstraktselt mõtleb nagu mängudest, ta põhimõtteliselt nagu midagi ei tee, ta ei programmeeri ega ei joonista, ta lihtsalt mõtleb välja selle mängu mekaanikat ja millest see mäng on. Võib-olla mingi selle ploti või ideed. Siis see inimene peab alustama kõige abstraktsetest asjadest, sama nagu maalija, et nagu lihtsalt nagu abstraktne kuju, nagu mis mekaanika, mis plot, mis idee, miks nagu mäng on erinev teistest mängudest.
ja mingid detailid nagu konkreetsed dialoogid ja mis konkreetsed nagu inimesed mängu sees nagu seal mingi karakterid, seda on vaja lõpus jõuduma mõelda. Ja kõikide lõpus on vaja mõelda sellest, kuidas mängu, ma ei tea, balanseerida või kuidas mingi sotsialiseerimis värki sisse panna või mingid achievementid, see on kõikide lõpus sisse ei ole. Siis tegelikult see on väga suur probleem, et tegelikult inimesed, kellel on kogemus juba, ma ei tea, 10 või 15 aastat mängu disainis, ma töötan niisuguse inimestega. Ja nendel see, nad teevad selle vigu kogu aeg. Nad on vaja mingi uus feature teha ja nad hakkavad mõtlema, et nagu, mis achievementid me selle feature juurde paneme. Aga tegelikult see feature veel ei ole läbi mõeldud, ei ole valmis. See, nagu, see on viga, mis teevad kõike isegi kui suur kogemus olemas. Programmeerija jaoks, no ja, siin on arusaadav, kui te kunagi programmeerisite, siis alusta minimaalist, mis siin tähtis, et nagu täpselt samamoodi nagu see maal, mis ma näitasin teile, see on maalimise ajal absoluutselt iga hetk näeb välja nagu portree. Ja umbes on aru saadav, mis asi see on. Täpselt samamoodi mäng peab olema absoluutselt iga hetk näeb välja nägema nagu mäng ja iga hetk peab olema mängitav. Kunagi ei tohiks olla, et teil on mingi siin tükk valmis, kunagi lõpus me paneme neid kokku ja saaks vaadata, kuidas nad koos välja näevad. Seda kunagi ei tohiks olla. Kõik tükid peavad olema arendatud koos korraga. Kunstniku jaoks kõik on lihtne, lihtsalt tee samamoodi nagu koolis oli õpetud, kui sul on, no muidu, kui sul on kõrg, mingi haridus olemas, kunstiharidus. Kui ei ole, siis lihtsalt loe raamatud sama Painting for Dummies. Tester, no ma arvan, siin testerid ei ole, aga kui oleks, see tegelikult alati tekib küsimus. Kui mäng arendatakse, kõik on koos, ja kogu aeg on tegelikult mängitav, siis mida peab tester tegema? Et nagu tester tavaliselt on harjunud, et nagu talle juba antakse juba valmis mäng ja siis ta hakkab seda testima. See on absoluutselt vale mõtleviis, siis tegelikult tester peab kogu aeg testima selle mängu terve arenduse ajal. Ja siis tegelikult see on päris raske, sellepärast, et tester peab aru saama, mis asjad on bugid ja mis asjad lihtsalt ei ole veel valmis. Ta peab nagu neid eristada. Küsimus. Kas testerid tuleks mingis faasis nagu vahetada ka? Et äkki see kõrvalt vaataja nagu perspektiiv kaob ära mingil hetkel, et liiga kaua asjad ees olnud ja või kaasama siis nagu uusi testerid, kes nagu vaatavad värske pilguga? Võib-olla see on hea mõte, küll. Aga seda, kui sul käib üks projekt, siis on, ma arvan, see on väga raske teha, et nagu, kuule, sina oled juba liiga kaua meiega, võtame uue. Ei võta nagu nad kaasata nagu päris kontenist lisaks või kedagi värskeid. Seda küll oleks kasuks, ma arvan, kasulik. Arvid ära sellega, et päevast ei olegi. Jah, siis jah, siis silmane me enam ei näe, jah, neid probleeme, jah. See on nagu, kui sa vaatad, üritad nagu lihtsalt vigu parandud, ma tekstis on, jah. Jah, jah. See on õige mõte, jah. Jah, sellest ma juba ütlesin. See, tegelikult see idee, millest ma praegu räägin, see on nagu väga sarnane selle ideedega, mõnede ideedega, mis agile aktivistid, nagu, millest nad räägivad. Ja mõnikord sama programmeerimisviis on nimetatud just mingi incremental või lean development. Aga ainus vahe see, et kui sa loed sellest ideest kuskilt raamatust, kus on see sõnadega lihtsalt kirjeldatud, palju sellest raskem aru saada võrreldes sellega lihtsalt vaadata üks kord, kuidas maaleja teeb oma tööd. Ja muidugi olemas alati erandid. Näiteks kui sa oled tätoveerija, siis klient on väga ebarahul, kui sa tahad nende kihidega üle joonistama sinu tätoveeringu. Aga olemas viisid seda parandada ka, näiteks saab nagu sketchi enne teha ja nagu teised viisid. Kui rääkida just tarkvara arenduses, siis security on niisugune värk, mis on, tundub see oleks nagu detail, mis on eba niisugune
mingi väike detail, aga tegelikult kui sul on mingi mäng või programm, mis sa mingi isegi beta versioonis, mitte valmis versioonis sa tahad kuhugi välja anda, et keegi prooviks või testiks, seal juba peab olema security, et nagu ilma selleta ei saa, siis nagu see on nagu erand. Ja monetization, see kuidas eesti keeles rahandamine, ja? Või rahastamine. No okei, okay, vahet pole. Monetiseerimine, jah. Monetiseerimine. See, mina arvan, siis see on ka väga väike ebatähtis asi. Kui sul on väga hea mäng juba tehtud, siis sa niikui nii oskad seda monetiseerida. Miks see on välja krüpsitatud siin? Siis sellepärast, et no, on olemas niisugune arvamus, mis on päris populaarne, et sa ei saa nagu hea mängu hästi müüa, kui sa ei mõtle sellest, kuidas sa hakkad seda müüma kõige algusest. Selles idees on nagu oma võib-olla hea juur ainus probleem. Sa võid hakata mõtlema monetiseerimises kõige alguses ainult siis, kui sa hästi palju mänge enne seda teinud ja sul on hästi suur kogemus. Siis kui sul suur kogemust ei ole, ja siis sa hakkad nagu kohe mõtlema, kuidas ma müün oma mängu, mis ei ole veel valmis ja ma ei tea veel, kuidas seda teha, siis see tegelikult rikkub ära nagu sinu mängu üldse. Minu. Kuna see foorumis on mingi seda head näite, seda inimesed, tegin oma esimese 10-tulelise mängu ja see lihtsalt nagu üks ruum, kus on 2 kuubikut. Aha, ja kohe läheb müügi, jah. Monetiseeris kohe ära. Keegi ei osta, jah. Just. Kui näiteks isegi samas Dave, Game Dev päeval, siin oli täiesti mingi suur track just äri juttudest ja umbes iga teine ärimees räägis noorte arendajatele, et nagu alustage monetiseerimisest, see on väga tähtne, väga, jah. Mina vaidlen nendega kogu aeg selle kohta, et tegelikult, mis nad need ärimehed üritavad teha, nad kindlasti noorte arendajate jaoks müüvad oma mingid monetiseerimis frameworki ja nad on lihtsalt müügimehed. Siis nad on üks kõik, kas teie mäng läheb hästi või ei lähe, siis läinud on vaja müüa midagi. Ja muidugi see sama idee töötab igal pool. See mitte ainult mängude jaoks, mitte ainult tarkvara jaoks. Selle sama idee järgi saab, ma ei tea, oma tüdrukuga suhted arendada. Selle sama idee järgi saab lapsi kasvatada. Selle sama idee järgi mina tegin selle presentatsiooni, et nagu ma tegin mingi abstraktse idee, nagu paar slaidi, siis hakkasin nende tükkideks jagada ja nii edasi. Töötab väga hästi. Tegelikult, kui ma tegin selle sama presentatsiooni Game Jamil, ma arvan, peale Game Jami oli mängude öö, ja? Mingi paar kuu pärast, ja mängude ööl tuli minu juurde üks tüdruk, kes ütles, et ta oli minu selle speechil Game Jamil, ja siis talle see väga meeldis ja nüüd ta kasutab seda igal pool, see idee. Ja ta räägib, see töötab väga hästi ja mõnes mõttes minu jut siis muutus tema elu. No, ma loodan, et ma võib-olla keegi teise elu ka natuke muutan. Vähemalt ma panen teid mõtlema sellest. No, see on kõik. Mingi küsimusi, kõik on vist aru saadav, jah, minu jaoks ka. Okay. See vajab meelde tuletumist, sest vahel õpid küll, et jah, aga suurelt nagu pitte ja minu väiksemaks, aga seda teed, sa kipad selle jälle ära unustama, seda tuleb nagu meelde tuletumist. Seda küll, seda teevad, ma ei tea, kõik selle vigu, et nagu isegi suure kogemusega inimesed. Mina ka teen, aga üritan sellest mõelda ja kogu aeg. See on teine huvitav aspekt. Sa alustad mängu, siis su peas on üks mäng ja see, mis sa lõpetad ekraani peal, on täiesti 100% midagi muud. See peabki niimoodi olema. Et ma arvan, see maaleja ka alguses ei teadnud, kuidas tema portree välja näed lõpus. Ta lihtsalt nagu, ta lisab detailide sinna juurde, mis juba olemas. Kogu aeg on vaja näha, mis sul olemas hetkel. Mis see? Lõpetas maalimise, siis kui enam ei vitsi. Jah,
Tegelikult küll. See on sama mängudega. Sa lõpetad oma mängude arendust siis, kui, ma ei tea, suvalisel hetkel, kui tuju tuleb. Nagu. Sa tegelikult sa võid mängu arendada, mingid levelid lisada või mingid detailid lisada. Nagu, ma ei tea, 100 aastat vahet pole. Ja, on vaja mäletada, kunagi on vaja lõpetada.